Okay. A kizana bik ding. Dena pen ka mic a pai zaw ding a ka ngaihsut pen na pai kha lo zaw in a, sorry mamai. Tua pen tun a thak in a vik kek ding hi a ngei maw? Ina Khalkha i sanggam Khalkha pau te i theih ngiat ding maw? In amau pau ngiat Falam Lusei pau tawh i minam i Zomi i Zogam leitang ong suam na u le ong simmawh bawl na u te, amau na tampi a tel theih zawk na ding un a a gen nuam hi zaw a ngei maw? In hih theih zahzah in a vik kik nuam hi a ngei. Vik kik cih ciang in a valang bawl ke, valang pan ke ding cihna hi lo zaw in a amau na a kitel zaw lo uh thu pawlkhat te a minam sung vuah a Khalkha sung mahmah zong a tel lo uh pawlkhat mipi te a khim mang na uh a mipi te na a theih ding vua i deihna hi na tua vik nuam hi a ngei. La khat ngai phot ni na tua i ngai khit ciang in a vik to ni na mi ngak kawm maw? He pina to like le share na hih sak leu cin maw? Tua khit ciang in a kipan ding hi a ngei. Tha na ngah vua le maw? Zomi thupha ngah minam, Zomi Pasian zat minam, a hau a liang pil le siam, Zomi hi hang. Muhna tawh kan suan hi lo, ukna tawh kan suan Zomi, Topa muang lam netna tawh ai fei ding ko. Kim le pawm ah nam dang te, khuk kiang ah thup um lo te, Pasian, Pasian ah a nei Zomi te hi. Hong mu hong thei deuh mi te, thupha ngah minam te hi. Hong si le thupha ngah Zomi hi pan ding hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei, hong suah i cia. Ngai lu thang khat Zomi te, om nawn lo ding. Minam dang, minam dang te Zogam ah, hong pai hong zin hong haw ding. Tulai tak ah hong sim maw te, hong to ngai ding. Zomi mai pha maw nuam lua, hong mai en nuam ti tu in. Khat le khat ti he suah in kap liang ding uh hi. Na ngak ke kai vo maw? Hi la i ngaih khit ciang in a vik ding hi a ngei maw? Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei, hong suah i cia. Pupa thei lo singgam ah, sanggam melmak van khua ah, Nuai lu thal kiat Zomi te, om nawn lo ding. Ok, pan ni ei maw? Ina. A hmasa ina tuni pen kei mimal lunggulhna le veina khat hi in cin. Ina i Zogam i pianna i Zogam leitang maw? I pi i pu pate i tangtawn a sat sau i Zogam leitang pen minam dangte i khut sungah tun ding kuama cet kiphal lo ahi hi na. Tua tawh kizui ina nunga kipan ahi zong ina i Zogam leitang ah i tuallenna maw? I tunu Zogam leitang pen namdang i sanggam i laizom hi i Khalkha CNF te, CNA te i zong ina tuate ina i Zogam sung ong bulu ina a pawlte cinin CNF te i a pawl a kipawlpi a tuamtuam ci mai ni ina i Zomi tawh kipawl thei lo namdang te tawh a kipawlkhawmnau ahi zong ina a tuamtuam tuah i Zomi te sisan ong luannau le i gam leitang ong luannau tawh kisai amau Khalkha pau le Falam pau ina a vik a gen nuam hi ang ina tua tawh kisai ina masa na tua ei Zolai ei Zokam ina a gen nuam hi ang ei maw cih khat tua a masa ina kimeihsetna ahi zong ina tua gen masa ni ina. Ok. A hmaisa bik ah himi hi Falam pau in tawm gen pang nin tua khicen a Khalkha pau ina Lusei pau ahi zong vik to ding in. Hmaisa bik ah tu i ka run rel duhmi cu tu kan Laimi kan Lairam sungah Zomi sungah siseh kan area kan mai Zogam area ah hin duhloh bikmi ah a ṭul lomi CNF i kaihhnawihmi pawl thawn le CNF thawn i a ṭangtlangmi pawl kan ti kei cu tulai kan Kawlram boruak le kan Kawlram thawn pehtlai in hna a ṭuanmi pawl ruangah hin kan semnak kan Lairam kan pi le pu suahsemnak hlanlai ihsin an rak satmi kan semnak Lairam Zogam hi kan dunghnaite ah sin siseh, zarhkhat zarhhnih thlakhat thlahnih tla liam zo cumi hnu ah hin himi kan Zogam hi lak an tum i an rak lut meithal thawn zun ziangkim in kan Zomi ZRA ralkap pawl hi thi cemter cem a zaten cem ṭheh dingin cimit thluh dingin timtuahnak an rak nei i an rak lut i sihmanhsehla thil hi a si thei lo ruangah hin tuni tiangah Tedim ram, Tonzang ram, Zogam hi lak ṭhen tum ruangah hin an rak lutmi a si ti kha kan malte ka run theiter duh a si. Cucu tuah kan unau Falam mi pawl in tla nan rak theih ding ah nan ralring dingmi cu nanmah Falam mi pawl tla khin lungrual tein kan ram cu zawi ram hmanh ah hin kan pe duh lo maw? Mi kut sung i thleng dingin tla kan duh lo. Sihmanhsehlaw kan Hakha unau pawl maw? Hi pawl hi an hnainok. Ziang ruang an hnainok ti tu ahcun anmai ram an um men sehla ṭha. Mi ram i va hluhsuk, mi ram i va feh ṭul lo maw? Mah le hmun ram cio kan nei. Cucu an theih ding. Kanmah Zomi cun zianghman kan ti hmaisa lo. A um menmen ziang so kan ram an rak luh. Anmah cu thuphan an pher bet lai ti kha an theih dingah kan duh. Na nu le ka sunzom lai ding. Ok. Atu ka chim dingmi hi Hakha unau pawl le Hakha lei nih khin nan rak theih dingmi le i ralrin dingmi khi a herhmi ngaimi a si. Mah caah cun kan dunghnaite ah siseh, a liamciami caan zongah khan kanmah ram lei Zogam ah khin nan rak i lawh e, kan salṭha pawl, kan Zomi i sungin ZRA, ZRO mi pawl khi Zomi muahmuah hi thah dih khi nan i timtuahmi khi a poi ngai. Zeiruangah cun atu he SAC mah hi Kawlram buainak lei ruangah khin a ho paoh khi PDF ti bantukin a hmun le ciar ah, mah le ram ciar ah khin ṭuanmi an si i, Kawlram ralkap do dingmi ah khin timtuahnak an nei i, sihmanhsehlaw nanmah Hakha lei nih CNF nih khin mah Kawlram ralkap do lo tein Zomi hi Zogam, kanmah ram Zogam hi Lairam nan i hluh nawh i, nan rak i luh i, khua le sinak hin buhfai ti bantuk, ar ti bantuk, a herh lomi te khuanu khuapa nan i ṭihṭhaih, thinphang tein nan umtermi, mah hi nan rianṭuanmi hi a ṭha lo tuk. Kan timtuah dihmi cu Kawl ralkap hi do dingmi kan si i, nan i do lo i kanmah Zomi hi ZRA pawl khi Zomi, Zogam kanmah ram khi a dihlak tein lak thluh nan i tummi hi nan palh ngai. Mah caah cun aho paoh nih ṭha ngai tein nan i ruah a hau. Hakha unau pawl nih khan ramdang lei a ummi US, Australia, New Zealand, Norway, Sweden, phun Canada ti bantuk khi Hakha unau pawl kha mipi pawl nih nan pastor pawl siseh, nan hruaitu pawl nih khan nan theih dingmi a herhmi cu zeidah ruangah atu he paisa nan i khon i paisa tampipi nan i thawh i mah kha meithal zun ti pawl a phunphun khin nan i thawh diam i nan i lungrual ngai. Mah ca khan mah kha Kawl ralkap khi do lo tein kanmah Laimi le Laimi maw, chungkhat unau cio kan si, i hnai bik kan si maw, aho paoh hi kan sining te khi kan in thei dih. Sihmanhsehlaw zeidah ruangah Zogam hi, Zomi hi zeidah ruangah nan i thah nan i tim lengmang hlanpi zongah khin nanmah kut chung ihsin Zomi khi a thi hi tampi kan um cang. Mah khan nan ral i rin a hau. Nanmah le ram ah rak um cio uh. Kanmah ram lei Tonzang, Zogam ah Tedim ram lei luh a hau ti lo, luh a hau lo. Kanmah kan ram, kan rammi a si. Mah kha nan theih a hau. Nan rak i luh cun Zomi hin ready bakin kan um dih. 100% ah Zomi cu kan i lawm lo. Mah ca khan nan theih dingmi cu atu ramdang i ummi nan hruaitu pawl hna nih khan nan theih hau. Zeidah ruangah paisa nan khonmi he cheuṭha cheukhat nan pek, sum tampipi nan i thawh. A ṭha tuk. Mah kha zeidah ruangah Laimi le Laimi thah awknak ding le Laimi le Laimi i cimit thluhnak ding khin nan meithal paisa nan thawhmi, cheuṭha cheukhat nan pekmi, hika ihsin rian nan ṭuanmi, sumsaw a neimi zong nan um, nei lomi zong mah ram le caah ti khan nan pekmi ah khin kanmah Laimi le Laimi i kahnak ding le thisen luanter awknak dingah khin ral nan i timtuahmi hi a ṭha lo tuk timi kha Hakha unau pawl nih nan theih hau. Mah cun zeidah ka chim duh lai? Pastor pawl nih hika ramdang lei sin Pathian zumtu kan nan ti i, Pathian kan zum nan ti, Bawipa ka zum nan ti i, pumnak ah thla kan cam, Pathian kan ṭhangṭhat nan ti. Sihmanhsehlaw nan rianṭuanmi hi a ṭha lo tuk, si lo ning tein rian nan ṭuan. Nan rianṭuan khi ṭha ngai tein nan ruah i piak hau ṭhan lai. Zomi hi nan rak i tim ahcun maw, ready bakin kan um dih ko. Kha mah kha nan theih hau. Kan ram, kan suahnak, hlanlai kan pi le pu nih an rak luah ciami kan ram cu zawi ram hmanh ah aho paoh sinah pek kan tim tuah lo. Nan rak i luh zongah nanmah caah a poi tuk lai. Mah kha nan theih hau lai. Mah cucun ramdang lei ihsin bawmnak nan pekmi kha, cheuthla cheukhat sum le pai nan thawhmi kha, mah le mah Laimi thihnak dingah nan pek a si cun mah kha Pathian nih zong duh lai lo. Mah kha ralring uh. Kawlram lei a ummi CNA rianṭuantu hruaitu mi pawl nih ZRA siseh, Zomi siseh, ZRA he nan khoihmi a si cun Zomi zong nan khoihmi a si. Mah kha kan a dihlak tein a tel dih ve. Mah kha rak i ralring uh. SAC hi nan do a hau. Zomi kha nan do ti, nan domi kha a hau lo. Meithal zei, ral hneh timi cu maw, teinak ti hi cu meithal zei, fung zeizat man rak nei uh, bom zeizat man rak nei uh. Mah kha teinak a si lo. Fimthiam ngaite i thil hi rianṭuanmi nak hi teinak a si. Cucaah cun Zogam ah khin nan rak i luh ahcun maw, ready bakin defense kan um dih. Mah kha nan thei hau. Mah kha atu nanmah Vaurawng chung ihsin nan hruaitu hna pawl nih an relmi zong khi kan theih dih. Mah le Lai CB hna he, CBC si zong seh, nanmah khin aho paoh Matupi lei Mara ti bantuk, Lautu ti bantuk, aho paoh hi nanmah kut chungah khin, Laitlang khi nanmah kut chungah chiah dih hi nan tummi hi nan palh bak si. A palh cu nan palh bak si. Mah kha Falam zong siseh, kan unau Falam lei zong kha anmah zong an um ve. Kanmah Tedim ram zong, Tonzang ram zong kan um ve. Cikha kan hmun le ram cio ah khin ṭha ngaite i, daite i um dingmi a si. Atu nan i thahtakmi, hlanpi zong i nan i thahtakmi kanmah Zomi hi, kan unau thisen nan chuahmi hi, zeitik hmanh ah philh ni a um ti lai lo, mah kha nan theih hau lai. Kanmah Zomi nih cun nan ram lei Hakha lei ah, Hakha ah, Thantlang lei ah, Zomi zeitik ah kan rak i luh, kan rak i kal, nanmah ram lei ah kan rak kal lo. Sihmanhsehlaw nannih Hakha CNF le CNA pawl nih duh lo ding tein kan ram lei ah nan rak i kal i thah dih nan i tim. Mah kha rak cawl cang uh. Nan i kal zongah nan tei lai lo, Zomi hi nan tei lai lo, zeitik paoh ah nan tei lai lo. Vawlei cung a dih zongah khin Zomi hi nan tei lai lo. Atu ramdang ah Zomi hi US seh, Australia, Norway, Sweden ah hmunka paoh ah Zomi hi kan um dih. Nanmah zong nan um ve. Aho paoh hi i ṭih ding le i ṭih dingmi hi kan um lo. Mah siseh law, ram hi kan nei cio. Nanmah ram lei ah kanmah Zomi le ZRA pawl khi rak i lut seh law, zeitikin nan thin a hung lai, nan i lawm lai ve lo. Mah ruangah khan kan ram lei ah, Zogam lei ah rak lut ti hlah uh. Nan sum le pai nan thawh ciami maw, paisa tampipi ral i dohnak dingah meithal siseh, zun khat zun hnih caah nan thawhmi hi ramdang leimi a ummi nu le pa pawl, kan Hakha unau nu le pa, u le nau pawl nih, ṭhangthar hna nih ṭha tein nan ruah a hau. Atu nan pekmi paisa mi hi mah le mah Laimi thah awknak dingah nan pekmi a si ti kha rak thei cio uh. Kan in chim lai. Kanmah ram lei Zogam he kan area he zawi kut chung hmanh ah kan pek lai lo. Vawlei cung a dih zongah, vawlei cung dih hlan tiang zongah kan ram he nanmah kut chungah a um ti lai lo ti kha nan theih hau. Zeitluk paoh in minung rak tam uh, ral rak ṭha uh, rak ṭhawng uh. A si khawh ning tein Hakha kiangkap area e Lautu, Matu, Mara ti pawl, Mindat ti pawl maw, rak sihui, nan sihui khawh zongah Zomi hi nan i tei lai lo ti kha nan theih hau lai. Zomi hi maw, kan um hmen zongah hin kan thinlung i zei Pathian zumtu kan si, nanmah zong Pathian zumtu, Bawipa zumtu nan si. A hau paoh pumnak zongah Bawipa, Bawipa a ti vial mi te kan si. Cucaah zeidah ruangah mah Laimi he, mah Laimi le Laimi he thah dih nan tum mi he Pathian kan zumnak le zumtu kan sinak hin a kaih lo. SAC Democratic a kalphung nih zong a kaih lo. Mah caah khan nan do dingmi cu Kawlmi, Kawl ralkap mi khi do ding a si. Atu ihsin Zomi kan ram lei ah rak i lut ti hlah uh, rak kal ti hlah uh. Mah kha nan theih hau lai. Falam kan unau pawl, nannih tla nan ralring a hau, nan ralring a ṭul. Lungrual ten nan ṭul. Ziangahtile kan unau, kan Hakha unau pawl hi an ṭongkam cu an thiam tuk. Anmah thawn pawl aw sehla, kom aw sehla cu kan ban ding a si lo. He, Nainganzi lamah cun ziang kan ti ding ha. Friendly in maw, an thinlung te, an thinlung taktak a si lo. A lenglam kan ti ke cu, a lenglam hiti biak awk menmen le hiti rualpi ti vek cun an ṭha tuk Hakha unau pawl khi. Asinain an thinlung khi tuah kan Falam unau pawl tla kha rak ralring uh. He Lairam hi an mai kut sungah ret thluh an tum ruangah khin tunia tuah kanmah ZRA, ZRO tla he ziang tikah hlan saupi a tla an mai kut sungah hin Zomi hi kan thi. Curuangah Zomi in zianghman kan ti lo anmah hi. An mai ram lei ah maw, Falam ah, Falam ram ah kan ti ke cu Lairam, Laitlang, kan mai area, kan mai hmun le ram ah um men sehla kha poi lo. Tuah tahṭhimnak ah kanmah Zomi hi ZRA pawl Falam ram ah kan rak lut ding i kan lo kap ding maw, khua mun tin ah rak lut sehla minung pakhat thihnak ding hi a ol tuk male. Asinain kha vek kan duh lo, Zomi cun kan duh lo lawlaw. Ti duhnak cu kan hmun le ram ah khin area cio kan nei. Tuah a hlan ah tla khan Pu No Than Kap tla, Pu No Than Kap le pawl, Ngun Uk Lian le pawl maw? A hlan ah Pu No Than Kap tla kha CNF i ṭuanmi a si, tu CNF i ṭuan lai maw ṭuan lai lo ka thei lo. Asinain Ngun Uk Lian i a dam lai ah khan CNF pawl tla hnenah nan ram ah nan mai area um uh, kannih kan ram ah kan um ding ti kha an rak sim dah zo si. Cucu Falam unau pawl tla kha nan theih dingmi cu an ṭongkam hi an thiam tuk, Hakha unau pawl khi. Curuangah hin an thinlung taktak hi a si lo ti kha nan theih ding. Tuah kannih kan ram ah, Zogam ah an rong lut i theih lo sungah, he, Cikha lam ihsin Tedim le Tonzang hi lak thluh an mai timtuahnak cu Tedim le Tonzang hi an la ding i an kut sung an ret ding i cumi ṭheh hnu le Falam kha olte in lak an duh ruangah a si. Cumi ruangah kanmah kan ram Zogam le Tonzang Cikha ti hi an von la thluh ding i an von lak thluh hnu le khan Falam khi, Falam kiangkap pawl khi, Mara lam pawl, Mindat kan ti ke cu, Kanpalet ti pawl khi, Ṭawngpai lam pawl khi, olsam te khan lak thluh an tum ruangah khan kanmah Zomi hi kan lungrual ruang le kan ram Zogam hi zoi kut sung man ah khin pek kan tum lo ti kha an theih ding. Curuangah kan Falam unau pawl tla nannih khal nan ram kha nan duhdawt ve cio ding ka ring. Kan mai mun le ram cu zoi kut sung hmanh ah kan pek duh lo pi. Tuah ramdang i kan um ti khalah kan ram ṭhat lo ruangah hin ramdang ah kan ummi si. Hei, ramdang vekin kan ram hi ṭha sehla ziangah so mi ram i kan um a ṭul maw? Curuangah tu Hakha unau pawl hi an ṭuanmi hi a dik lo tuk. A si thei lo. Kawl ralkap do dingmi an si ruangah khin Kawl ralkap do loin kanmah Zomi hi mi an domi hi paisa tampipi an thawh i cheuhra cheukhat maw? An pastor pawl, an hruaitu pawl in paisa tampipi an pek, ramdang ihsin Norway, Sweden, Australia, US in paisa tampipi an thawh. Asinain himi an thawhmi paisa hi Kawl ralkap donak ding an do lo maw? Donak cu an nei ding. Asinain atu hi Zomi lawnglawng hi an thek, an attack i an target mi a si ruangah hin. Curuangah Falam unau pawl tla kha CNF thawn pehtlai nan um a si cun rak pehtlai hnawn lo. Rak an hmai lakah tla khin um a ṭul lo. Annih cu ṭongkam an thiam tuk, cuvek, cuvek, cuvek kan lo ti ding, cutin, cutin an ti ding. Asinain an thinlung takte khin maw? Mi hi an thinlung ril sungah khin duhdawtnak hi an nei lo kan Hakha unau pawl hi. Pathian kan zum an ti, thla an cam i, biakinn ah thla kan cam an ti, Pathian thu an rel i, asinain mi thah hi minung pakhat thihnak ding hi, an thihnak ding hi rannung vek i hiti vun thah men ding hi olsam an ti tuk. Curuangah hin an hruaitu pawl tla khi Pathian zumtu an si nain khi ramdang Hakha lei sin Hakha ram i an hruaitu palik, CNA, CNO maw, CNF pawl an hruaitu par hnenah ṭha tein an sim a ṭul. Cucu Laimi le Laimi cu ziangah kan do awk ding maw? Laimi le Laimi ziangah kan kap awk ding? Laimi le Laimi ziangah lu kan lak awk ding? Kha ṭul lo tu hri ahcun, tu dinhmun ah. Curuangah kan do dingmi cu ziang? Kawl ralkap si kan do ding. Kan ram maw democracy ngah theinak ding le kan ram nuam hnaite i kan um theinak ding i do dingmi a si. CNF pawl he kan ram ah Zogam an rak lut i thei lo sungah ar an that maw? Neihsun mite ar an that, vok an that, buhfai an khon, duhtawkin khuanu khuapa an phangtir maw? An ṭihtir. Curuangah hin tuah Falam unau pawl nan i tla nan theih a ṭul. Curuangah tuah Lai puai ti vek kannih Zomi cu National Day tla hi kan hman le cun Zomi National Day kan ti, Zomi Nam Ni kan ti men. Nannih cu kan Falam unau pawl tla kha nan harh a ṭul. Ziangahtile a caan caan ah Chin nan ti, a caan caan ah Laimi nan ti, Lairam nan ti fawn, Chin ram nan ti fawn, a khawimi sawnsawn nan pakhat kha nan man dingmi si. Chin ti vek kha cu a um lo. Kawl pawl in i mi an kawhnak men si. Asinain kannih cu Zomi cu Zomi a si ko. Ziang khuinak ram ah kan feh khalah, hei, Mirang ram ah kan um khalah kei cu Zomi ka si maw? Asinain kan ram kha cu Lairam a si ko. Chin ram a si lo, Lairam a si maw? Zogam, Zogam. Kannih cu Zogam si. Kan umnak cu Zogam, Zogam lei si maw? Curuangah hin Chin ram ti vek, Chin National Day ti vek a um lo. Curuangah kan Falam unau pawl tla kha Lai puai ti vek, National Day ti vek nan hman le khin Lai National Day maw? Lai puai ni ti vek hi man men ding. Cumi Lairam, Lai nan ti fawn, Chin nan ti fawn, a khawimi sawnsawn dik sawn kha nan thei a ṭul. Curuangah kannih cu zohman pattet khal a ṭul lo, Zomi kan si zo, Zomi Nam Ni maw? Fang er puai ti vek kan hman tikah khin kannih cu Zomi cu Zomi si ko. Ziang leilung tlun a cem, leilung tlun a cem khalah lei tla hi kan vun lei ahcun Zomi tla kan um lai ding. Cuvek si Zomi hi cu. An Zomi sinak hi cu ziang khuinak ram ah kan um khalah Zomi sinak hi kan hlon thei lo. Curuangah Zomi hi minung pakhat nan thihtir a si cun khakha nan ralrin a ṭul. Curuangah Laimi le Laimi duhdawt aw dingmi kan si maw? Ṭangral, ṭangtlang dingmi kan si. Cunah kan ram, kan hmun le ram ah rak lut nawn hlah uh. Zogam ah, Tonzang ram ah, Tedim ah, Tedim ram ah rak lut nawn hlah uh ti kha nan thei ṭul. Cu Puia tla kha Hual, Upui maw, Papui, Papuia pawh. Nangmah kha Kan Hakha unau CNF te in ah duhtawk pahra la hrual ang mai in i duhtawk in i che mai a, a chang le zu ka in tawh lo i tia, thu i soi le hian in, amaherawhchu i thu, enge kan ti ang, ni lo puipui te thu i soi ṭhin a, keini Hualngo tlangdung hi te chu ka hria alawm, kan hre lutuk alawm. Mi bum mai mai a awm mai mai tur a ni lo. Papuia pawh kha, engatinge kan Hakha unau in ah anmahni duh pahra la hrualtu le duh anga hetah kal rawh, hetah i ti anga, hetah i ti anga, i kal anga chuan he i ti anga ti ang, khatiang mai mai a mi fial mai mai tura khatia awm mai mai tur i ni lo. Chuvangin Hualngo tlangdung hi kan hre lutuk a nia. Kan ram hi tunah in hriat tur chu kan hnung lawk te ah Chapchar Kut, Indianapolis le Maryland ah pawh in siam a, Pu Duhawm, Mizoram Chief Minister Pu Duhawm pawh a rawn kal a, thuzawhna an nei a, chutah chuan enge a sawi Pu Duhawm an. Chin tih te chu mi min kohna mai mai nia, amaherawhchu Zomi, Mizo, a lehkha hi a hma leh a hnung chauh a dah mai mai kan nia, chu chu an indanna engmah awm lo an ti. Chu chu Zomi leh Mizo hi kan inang, chu chu in hriat a ngai. Chutah Zo ar, Zo vawk maw? Keini in pawh Zo ar, Zo vawk kan ti. Papuia kha pawh kha ṭha deuh a i lo awm loh chuanin i nunna kha a derthawng tur a nia. Chu chu kan Hakha unau a tirh mai mai tur leh an duh fal a paisa pek mai mai a, paisa tlawmte tlawn mai mai nen khan lawm tawk mai tur chuanin i ni lo nia. Chuvangin Zomi hi kan ramah hianin i rawn kal tawh tur a ni lo. In rawn kal tawh tur bawk pawh a ni lo. Rap pawh in rap bawk tur pawh a ni lo. Kan ramah hianin. Haimual te kan ramah hianin in luh ngai lo. Nangni in rawn kal a ngai lo. In awm mai mai tur. In ṭan duh chuanin Kawl hei, SSA in lo do mai mai tur a nia, Papui. I lo hriat chuanin kha, Hualngo tlangdung hi te chu Satawm, Tuibual, Khawpui Chhip, Deihkhel, Mawngkawn, Siallam te, Saek te, Serchhip, hetah Ṭiau te, Rih te kan hre lutuk alawm. Vangva pawh i hre mai ang. Chuvangin i nihna chu kan hre lutuk a nia. In awmna kan rawn zawn chhuah duh lo mai mai vang a nia. Chutah, ṭha deuh khan i lo awm loh chuanin ZRA, ZRO hi in lo khawih tur, in lo khawih tawh tur a ni lo. Kan ramah pawh in rawn lut tawh bawk tur a ni lo. Chu chu in hriat a ngai. Kan Mizo unau ten pawh an hre vek. Engatinge Zomi hi ZRA, ZRO hi tun hma kum 30 laia ding tawh a nia. Tun hnu lawka PDF anga rambuai vanga hetia ding an ni lo. Chuvangin in pawi khawih, in pawi kha kan sawi lo. In pawi khawih pawh kan khawih bawk lo. Chuvangin engatinge pawi khawih lo chu awm hle hle mai kha chu in rawn khawih chen mai. Kan ram an rawn lut a, kan inkap a, kan indo a, darkar chuti zat te, ni lo pui pui te, hliam le thi pawh in sawi duh lo. Kha, Hakha unau nen in ṭang tlang ti chu kan hre lutuk a nia. Chuvangin a nih theih chuanin Hakha unau te hianin ram hla hmun danga awm thei ula chuan kan duhsak chu. A donghnak ah Hakha unau pawl kha CNF pawl Kan ram lei ah rak lut ti hlah uh. Ka ti bantukin nan hruaitu pawl hna nih ramdang lei i ummi nan hruaitu pawl zong nih khin Laimi le Laimi thah awk dingmi le i do dingmi hi an duhmi lo ti cu kan thei tuk. Khe nan thurelmi pawl khi vaurawng ti bantuk pawl ah khin kan theih dih hna. Cucaah Zomi hi rak khoih ti hlah uh. Kan ram ah rak lut tim tuah hna uh. Nanmah ram lei cio ah rak um men uh. Nan do dingmi cu ralkap timi Kawlram ralkap democracy ngahnak dingah mah khi do dingmi kan si. Zomi he rak i khoih ti hlah uh, ZRO, ZRA ti pawl zong rak khoih ti hlah uh. Atu kan chim cia bantukin ready bekin kan um dih. Nanmah kut chungah cun Zoram, Zogam he Lairam hi kan in pek lai lo. Atu ah kanmah Zomi sung ihsin zong khin Zomi za i za i ai pehtlai kho lomi, hruaitu si duhnak mi, hruaitu si zong i canvo si kho lomi, rak co khawh lomi zong khi mah tu PDF hna nih zong khan nan run tlau ti cu kan thei dih. Zomi hi zeitik paoh ah kan dawng lai lo. Vawlei cung a dih zong ah khin, a dih hlan tiang ah khin zong kan cawl lai lo timi kha nan theih hau lai. Mah kha vawlei cung i a ummi kan Hakha unau pawl, nu le pa pawl nih khin nan pekmi paisa nan thawhmi kha Laimi le Laimi thihnak ding le Laimi le Laimi thisen chuahnak ding le minung pakhat nunnak i liamnak dingah khin mah kha nan pekmi a si cun khuaruahhar ngai lai. Riahchia ha kan riahchia zong riahchia bak si, khuaruahhar a si. Company ah rian nan ṭuan i a neimi zong nan um, a nei lomi zong nan um. Fangkhat fanghnih nan pek, fangkhat fanghnih nan i thawh e. Khe nanmah CNF i ṭhawngnak dingah maw, CNF cahnak dingah paisa tampipi nan pekmi kha kanmah Laimi, Zomi, unaumi pawl thihnak dingah, thisen luanternak dingah paisa nan pekmi a si cun kha mah kha tu nan theih hau lai. Zumtu mi kan si, zumtu Pathian a bochanmi le Pathian sinah Bawipa zumtu mi kan si dih i zeitik paoh ah Pathian sinah, Bawipa sinah thlacam belmi te kan si i, zumtu kan si i, mah Laimi le Laimi hi kan ram Zogam ah nan rak i luh i khuanu khuapa pawl nan ṭihter i thlaphang le ṭihnung ngai tein nan chiahmi hi rak i cawl hran ti uh. Mah cun ZRA le ZRO pehtlaimi zong khi rak ti hlah uh. Kanmah kan ram ralkapmi pawl hi minung cu kan tlawm ngai zongah kan i ṭhawng tuk timi kha nan theih hau. Kan i dawt ko, zeiman kan ti lo kanmah Zomi nih cun. Nan ram lei ah zeimi kan thil tuah sualmi kan nei ma? Kan nei lo. Nan ram lei ah zei thil mi kan tuah sualmi a um maw? Hakha lei ah, Thantlang lei ah tuah sualmi kan nei lo. Nanmah thinhurnak ding le thinhengnak dingah zong tuahmi kan nei lo. Zeiruangah kanmah ram ah Zogam lei ah nan rak i lut maw? Kanmah ram ah hin nan luh he. Ṭha ngai tein ral i ring uh timi kha kan in chim lai. Hakha zung lei i hlanpi lio ah atu Lairam Chin Pyine i zung i office i ṭuanmi a bawi bik pawl zong khi a dihlak tein a thimi pawl khi nanmah thah dih vial si. Nan zumnak le nan rianṭuannak hi a kaih lo. Cucun Bawipa zong khi a lawm ti lai lo. Pathian sinah nan i au i Nan i pum ih Pathian nan thangṭhat ih nanmah cu he le chet nan ti ih, he le chet tiin rian nan ṭuan ih, si ngai bak tein, a dik bak tein kanmah Laitlang ram ah hin, Lairam ah khin kanmah Hakha lawng um seh, Hakha ṭong, Hakha holh lawng hi kan holh lai ti thinlung nan neihmi hi zeitik poh ah nan ngah ti lai lo. Mah kha nan ruah hau lai. Zomi he, Zogam he, kan suahnak, kan semnak, kan Lairam hi zawi kut chung hmanah khin kan pek lai lo timi kha nan theih hau. Ṭha ngai tein rak i ruat uh. Kan dung lio ih buainak i kahnak zongah khan nanmah Hakha minung tampi khi nan thi ih nan liam ti kha nan i thup dih ih mipi theih sinah khin nan i puang duh lomi zong kha kan thei dih. Sihmanhsehlaw kannih cu Zomi cu zeipoh ah kan lungrual timi kha nan theih hau lai maw? Ok. Tuai deihnak bulpi pen i Zomi sungah ei Zogam Zo leitang i piannak i khuaitui hi i sanggam u le nau, i Khalkha lam te na CNF te, CNA te na ong duh gaw, ong luh den ke u vai pen a kicia na tua amau pau a hi thei za a, a kigen hi na, a makai te u na a theih ding vua zong lunggulhna tawh a kigen hi na, sum tampipi a khiatna u, sisan naisan i Zogam leitang a ong suahna te u le kul lopi a tuhun tu laitak a pen a do ding u pen Kawlgam suahtak nang a a nasepna u pen sem lo na, i Zomi sung ong tok lawina u le ong tok buaina u pen le i Zomi, i Zogam leitang ong lak sawmna te u pen tua lungkim lohna hang ina hi thei za pan ina hi i Zo, i pianna i tunnu Zogam leitang kuama khut sung pe lo ding hi ung, bangbang ina nong pai u zong ina Zomi te pen a ready hi ung. Cikmah ciang in leitung a bei zong ina leitung bei ma pek, leitung a bei, a bei dong ina Zomi pen Zogam leitang pen kuama khut sungah a kipe vel lo hi ci tua. Cikmah ciang ina zong Zogam sungah zong lut nawn kei un, ya Papuia te pawl ai zong maw? Tua a kigen nuam hi in amau pau a kicing kei phial le zong deih zah a bang kei zong mailam ciang ina gen toto lai ni ei maw? Ok, kan Falam unau pawl, zohman ral le sa i tuah dingmi kan si lo maw? Unau kan si. Sungkhat unau kan si. Duhdawt aw zet dingmi kan si, kan zate in. Pakhat le pakhat duhdawt dingmi kan si i, Laimi le Laimi, Zomi le Zomi hi i ral vek i um ding a si lo. Curuangah kan kenmi meithal hi minung thihnak ding, a meithal hi ral donak ding a si. Asinain kan domi kha kan do lonak rammi kan thlentir a si cun kha kha sualnak a si. Curuangah kan do dingmi, kan meithal kan kenmi thilri pawl hi a sinak ding vek i fehter a ṭul. Curuangah kan Falam unau pawl tla, nan lungrual a ṭul. Nan lungrual lo si cun Hakha unau pawl hin Falam ram le ziang khi Lairam hi an mai kut sung an ret thluh duh ruangah khin nan ralring a ṭul. Curuangah ṭha tein thu nan ruah ṭul, kan Falam unau pawl tla kha ralring uh, lungrual uh maw, ṭangtlang uh. He, kei Zanniat Zahau ka si maw? Cu minam ka si, cu vek ka si ti a ṭul lo. Tu ahcun pumkhat ding kan si. Ṭha te i thil ṭuan ding a si, hnaṭuan tlang ding a si. Hnam le phung vek i, ka hnam cu vek si, kannih kan hnam cu vek kan ṭo si ti vek i buai ding a si lo. Curuangah Falam pawl, kan unau pawl tla ṭha tein nan lungrual a ṭul, nan lungrual lo lituk. Curuangah he unau pawl, kannih cu Zomi cu Zomi kan si ko. Ziang a caan caan ah mi nan nan ti buai ding a si cun Zomi hi cu kan ready si ko maw? Curuangah unau sungkhat unau kan si e, kan semnak kan hmun le ram tla kan mai ram le hmun cio kan nei, cumi cu kan hmun le ram cio ih kan um ding kha a rak thupi. Curuangah ṭha tein kan hmun le ram cio ah kan um a ṭul. Cutikah ṭha tein CNF pawl hi kan Falam unau pawl in tla nan mai kut sungah Falam Lairam hi CNF te ih kut sung ih ret ding hi nan duh tuk lo ding. Curuangah tui kan domi le kan tumtah bikmi cu democracy ngahnak theinak ding ih ṭuanmi kan si tikah mah le mah do awk ding caan a si hrih lo. Curuangah kan unau Falam pawl tla ralring uh. Hualngo tui, Hualngo, Mizo kan ti ke cu Lusei pawl, Hualngo pawl tla hi an aa phutphi thei tuk hi pawl hi. Kan Hakha unau pawl ih tirhfialnak ding le an duhduh ih fial dingin an um ih an hruaitu pawl hi pui a tla kha. Hakha unau pawl in ih CNF pawl in ih an duhtawk ih paisa an pek ih duhtawk ih an cumi ṭuan aw, cutin va ti aw ti ding ih um men ih an hruai dingmi hi a um hi pahmai tuk. Curuangah khin Hualngo PDF tui hruaitu pui a tla kha a ralring a ṭul. Curuangah Hakha pawl, CNF pawl in ih tirhfial men ding le an mai kut sung ih duhtawk hi um men ding kan si lo. Curuangah kan ram le hmun cio hi ṭha tein kan kilkhawi a ṭul. Curuangah Zomi hi kan mai ram hi kan Zogam a si ih Cikha, Tonzang, Tedim, kan ram hi Zogam, kan ram ih Rih siseh, Lennupa tiang khalah kan mai ram a si ti kha nan theih ṭul. Curuangah kan ramah nan rak luh a si cun, nan rak luh ni ni cu thih ni a si ko. Curuangah Hakha unau pawl tla khan nan theih hau. Mah kha cun CNF pawl nih CNA zong kha ralring uh kan chim ṭhan lai. Nan hruaitu hna nih pawl ramdang lei a ummi unau zong pawl khi nupa pawl kha, khuanu khuapa pawl nih nan paisa nan thawhmi kha ṭha ngai tein ralring uh. Nan pekmi paisa nan thawhmi hi nan kiangkap ih Laimi a ummi chungkhar unau mi thihnak ding, thisen luanternak ding a si ahcun atu bakin rak cawl uh, pek dih uh ti hlah uh. Mah kha cu meithal kha ral ih donak dingmi a si, kanmah le mah do awknak dingmi a si lo timi kha nan theih hau. Mah kha cun kan in chim lai. Atu Tonzang, Tungzang sungah, Tungzang khua zong siseh, voi tamtak nan rak i lut ih kanmah ram kilkhawitu kan ral bawi pawl, kan ral ṭhami ZRO, ZRA pawl nih khin ṭha ngai tein kan ram cu mi kut chungah, nanmah kut chungah zong kan pek lai lo timi kha nan theih hau. Mah cucu kan chim lai ih a donghnak ah ṭha ngai tein thu ruat uh. Vaurawng chung ih hruaitu ih tawlreltu mi pawl zong kha ṭha ngai tein thu nan ruah a hau. Mah kha Zomi he rak khoih ti hlah uh, Zogam ah rak lut ti hlah uh timi kha kan chim lai. Mah kha zumtu kan si ih a nung bik Pathian zumtu kan si caah, Bawipa a zummi kan si caah Zomi hi rak i khoih ti hlah uh timi kha kan chimmi, kan chim duhmi a si. Okay. A herhmi a si cun kan vun chim te la, kan vun chim ṭhan te lai ti kha kan theih hau lai, okay? Lungdam ei le na share sak un la hi pen ṭha na ngah vua le like le hi zong in ah share na tawh hmailam a ṭha ki pito zel ni ci khat tua a ki gen nuam hi a ngei le a kik ciang in ah a kul kisam bangbang gen to lai zing hi, gen to zel lai ni ci khat tua gen nuam hi a ngei maw? Okay. Zogam Zomi i tuallenna, i pianna, i lutang phumna Zogam leitang pen mi khut sungah tung ding a phal a kuam a um lo. Hi gam mi gam mi lei ah i um zong pen i gam, i Kawlgam a hoih lo man ah mi gam mi lei ah ki um hi. Hi US gam leitang hawng mi gam leitang dan in ah i gam hawng hoih ni le kua leitang a ki ngai peuhmah hi lo. Mi gam mi lei khawng ah ki inntek i kisak mahmah hang min zong inntek mangvom mangkang ten zong nang inntek mahmah te in ci vet lo. Tuate khawng theih ding, tuai ciang i Zogam pen nang khut sung kei khut sungah a um ahihna te phawk a i it siam ding tua kisam mahmah hi. Tuai ciang in ah i dinpih gam ding Zomi i hihna pen koikoi ah i pai zong Zomi, mangvom mangkang te khiang ah i pai zong Zomi, Zogam hing. I gam i leitang, i pu i pa sat caah Zogam leitang pen mi i luah ding cin ṭhem cia, cin ciat lik zong pen a kiphal lo. Tua i gen nopna hi ei maw? Tua hin cia i lungdam ei le kik ciang kimu kik ni ei le tua zah cin i maw le nasem dingte zong nipi ni sun pha, Happy Sunday cin i na, nitak pha sun pha maw? Cin i ei le lungdam ei le a kik ciang kimu kik ni ei.